Гагра араион Бзыԥ аҭакыҵан инхоз Анатоли Агрбеи иԥшәмаԥҳәыс Зина Сақаниаԥҳаи ирааӡон хҩык ахшара, ҩыџьа арԥарцәеи аҭыԥҳаи. Анатоли дышьхауаҩын, дшәарыцаҩын. Аибашьра ианалагоз, 62 шықәса дшырҭазгьы, иабџьар кныхны аԥсадгьыл ахьчаҩцәа дрылагылеит. 1992 шықәса август 14 рыҽны Анатоли иԥеиҵб Наур Агрба аҩныҵҟатәи ар рполк аҿы арра маҵзура дахысуан. Уи аҽны Аҟәа иалалахьаз ақырҭқәа дыршьуеит аҳҭнықалақь ацҳа шкәакәа аханы. Ари раԥхьатәи хьаа дуун Анатоли Зини рзы. Аибашьра амцашыра иалагылан Анатоли иԥа Даури Аграа. 1993 шықәса ииультәи ажәылараан аԥсадгьыл ахьчара ихы ақәиҵеит Даур Агрба. Ари, ара Бганба ҷкәынцәак ҩыџьа ыҟоуп, Бганба Толик ҳәа ыҟоуп иҷкәынцәа. Уи нас дханы итәан. Гранатомиотчик сҟны дыҟан, урыс ҷкәынак, Олег ҳәа. Ижәла абра ианыз Исенко. Исенко. Абанҭ хазны итәан, атанк ааиуазар ҳәа ҳаихсуеит ҳәа. Папа, иҳәеит, арҭ ҳҩызцәа рызынтәык хәны иргеит. Абанҭ аҩыџьа ахҩык абна иҟоу, иҳәеит, икажьны ҳцажьыршьуеит, иҳәеит. Снеины исыҟоу еилкааны сааиуеит ҳәа убри иҳәеит. Уара аԥсра илаҿуп, уаангыл, иҟалозар, сҳәеит. Папа, абанҭ ҳкажьны ицажьашьа ишшуеит, иҷкәынцәоуп. Уареи сареи ҳаҳаӷәӷәашәа ҳауп. Снеины исыҟоу збоит, иҳәан дахьнеиз уа дыршьит. Абасала, Анатолии Зинеи ҳақәрахь ҳнеир ҳныҟәыргап, амоҭацәа ҳзырааӡап ҳәа изықәгәыӷуаз рԥацәа ҩыџьагьы аибашьра адәаҟнытә изыхнымҳәит. Анатоли Агрба аиааира амш даԥылеит абџьар шикыз. Аибашьраан иааирԥшыз агәымшәаразы Анатоли Агрба Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихҵан. Иԥацәа, Наур Агрба агәымшәаразы, Даур Агрба Леон иорден ранашьан ианҭаха ашьҭахь. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра.